Ngethi cia mwanya mutegeri wa Weru TV, kambitikie nurai na wikendi imbega na nkinyagia muthenya waku umunthi watindia wega. Iri tariki 25 mweri wa 7 mwaka wa 2022. Mbitagwa Christine Wanjeru na mwananiria wetu wa mathithio utuku wa umunthi ni Maureen Kome, na umunthi twina riboti ya mwanya na tukethira tukigwatanagira o thaa ino na mwandiki wetu wa nteto Tinyari Kinyua ari mwena uria ungi wa studio nikenda atwire riboti ino ya mwanya ya umunthi ikari atia. Ibwega sana Christine Wanjeru, ketheka mutegeri wa Weru TV ambirigira nwithiritwe na ntuku injega. Ibwega sana nontu bwa kwona kanya kugwatana na bau. Twitigere ntuku 14 aki tuthengera ndebene kiri kithurano kia mwaka juju. O joria twagwikire wirane, noka twitite na mbere gukuretera ripoti ingi injeru na inthongi. Na utuku bwa narua turi na ripoti ya mwanya ya Victor Karithi, uria ni MCA wa Thwana, ugutwaa gipindi kiawe kia biiri ja MCA wa ward iu, na nkuruki ni uria withairwa ari mutongeria wa baria baingi ndene ya County Assembly ya Meru, rugono ruria ruthuraniri ni Kevin Kimathi. Nkuruki turi na ripoti ingi ya mwanya yegie gavana wa Narok Samuel Ole Tunai akomba kwithirwa agitariria umbani na ugaruruku buria ombite kwithirwa akireta ndene ya kaunti ya Narok, rugono ruria ruthuraniri ni mwandiki wetu wa nteto Nicholas Chabari. Nkuruki utuku bwa narua kiri nteto cietu imwe kwa imwe na Raphael Tuju, uria wari mwandiki munene wa kiama kia Jubilee, aria ombite kwithirwa akiarania na mwandiki wetu wa nteto kuuma ntere cia Nairobi, Boniface Mwongera, na ombite kwithirwa akiariria mantu jegie inya wagi bwa ngwataniro ya CS Munya na gavana Kiraitu Murungi, uria yumbikia kwithirwa ikiringithia kura cia Azimio. Ripoti iji cio ithatu nkethwa ngikuretera nyuma ya kagita gati kuraja, indi kagitene gaka ngucokia studio ii ingi kiri Christine Wanjeru, ethirwa agigutambukiria nteto na njira inkinyaniru. Christine. Ni wega Betty, indi mbere mutegeri kiri nteto itukubanganiritie utuku wa umunthi. Antu 34 guta uturo bwao kumania na mutino ndaracani ya Nithi. Kiraitu akiboreria micii ya Tutigi kuuga thirikari igatetheria buyumba. Gavana Njuki na Kaburi wa Kenya Kwanza kuriunga muthambi baria arombete kibindi gia kairi na kuringira Ruto ndebe. Umunthi twakuretera rugwendo rwa MCA Victor Karithi na rwa gavana wa Narok, Samuel Tunai. Tugakuretera rwaria rwa mwanya na uria wari mwandiki munene kiamani kia Jubilee, Raphael Tuju. Atwambirie na riboti ya kieba iria ithiite na mbere gutungithia nkoro cia engi na muno muno Amiru na nthi ino yonthe kumania na mutino uria urekarikire igoro nyuma ya ngari ya Modern Coast gutamwerekera na kugwa muburoni wa Nithi. Mutino uyu nurumbite kwithirwa ukiura na mioyo 34 na antu 10 matigwa makirwagira mauturo mao cibitari. Evans Achoki, uria niwe Eastern Regional Commissioner, ariungite ariuga ndaracani ino ya Nithi na augite makambiriria kumibangira waki bwayo na ndaraca ino kurigiria mitino imingi. Mangi maria marari nawe ni bamwe na Professor Njoka Bongo na Betty Kimiriti. Martin Mugambi atwambirie na rugono ruru rwa kieba. Iri ya bara baratere mioyo yao mutinoni wa igoro ndagachani ya Nithi ikinyite 33. Ntheto iria ikujiritwe i mabicha bokaria ndeni ya Eastern Province na nkinya kaunti ya Tharaka Nithi. Uthingati na kunjugurania gwatinda kuthi na mbere. Tumepoteza, kwa jambo la kusikitisha, watu 33 katika hii ajali, na tuko na manusura 10, lakini wako katika hali mbaya, na bado tuko katika zile harakati za kujaribu kuiondoa basi. Evans Achoki, ura nwe kamishna wa Eastern Province, ekinyitie kiri ndagachene ya Nithi kwibonera, ariuga bagacokia kiuthi methani kenda kuraithiria uchori na nkinya uruthi bwa ndagachenu kugarurwa kenda kunyihia mitino ino. Yeah, that we have discussed with Kenya National Highways Authority, and it is one of the issues that is on the table now. We need to rethink. We need to rethink of redesigning this road. Achoki na atongoria bangi bokaria baratumana mukana kiri mandereba na atumiri ba barabara inu, mono mono bantu agua Nithi. I want to urge all drivers, all motorists using this road to exercise caution as they approach the Nithi Bridge, because this is a black spot and we have warning signs to show the motorist that this is a black spot. But Tiga Achoki, atongoria bangi bagicia ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi barekinya kiri bantu agua mutino uju wa igoro, kenda gutumana pole ciao kiri micii iria yaringithikire i mutino uyu. Pole ciakwa ki family na arata ba antu baria barari ngarine iyo gwitwa Modern Coach, iria iragwire ndaracani ya Nithi. Pole nontu wa buria kurekarire, turi bamwe na antu mau, na tukageria mono nikenda turuthe mauntu maria magatuma mauntu ta mama matigekarike ringi. Bari ogo atongoria ba Jubilee batongoretue i Professor Erastus Njoka, Gitonga Kaburu Bongo na arombi iti bangi Kathumba barauga kuri na gitumi gucenjia muruthire wa barabara inu nontu mitino ino igutabarikia. Saindi iria barabara ino ni yagaukanirue na ni butethatethetie. Riu ni menda kuuga baba no nkinya bathondekwe na babue, na ni nontu thirikari yetu ni ithikagiriria na ni ikwona, tukarutithania wira na thirikari, turete mainjinia baba, makina twonereria baria barabara ino ibati kwithirwa iri. Barabara ino ya designitwe tene mono, in the early 80s. Barabara ino yakitwe na technology iria nkuru. Ni kwenda kuromba antu, thirikari iria nene, national government, through minister ya roads, na ki antu baria bamenyagira barabara ino igwitwa highways, yetagwa Kenya National Highways, barabara ino iredesignwe kuuma aria Marima kuthi mwanka Mitheru. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Kagitanio kau, gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi natumite migambo ya kuboreria kiri micii iria itigitwe ni endwa mao kumania na mutino uyu wa Nithi na kwithirwa akimekira wirane ati thirikari ya kaunti ya Meru igatetheria kuriba cibitari na nkinyagia micii yao na gukurukira muntu muka wa ndereba wa basi ya Modern Coast Beatrice Wakuthi na atariritie ati ngari ino ni irari na thina gwa kagita ga ciumia ithatu mbere ya mutino uyu kumira, na uu ni kuringana na buria mwene aramwiraga. Mutugi Kare gatubecio. Amiru ni tuthikiritie mono niuntu bwa accident iria irakarikire Nithi Bridge utuku bwa igoro. Ni ngavana wa Meru Kiraitu Murungi akirita migambo ya kuboreria nkoro kiri nja cia baria baratere mioyo yao kiri mutino juria jurakarikire ugoro bwa igoro jwigie basi ya Modern Coast iria iraumite Meru itite Mombasa na kugwa ndagacene ya Nithi. Kiraitu akiuga ni ndingu enene na kieba kiri akari ba Meru. Kwou nkwenda kuita rambirambi ciakwa ndi ngavana o Meru, antu akwa binafsi, na kiri thirikari ya kaunti ya Meru, nontu kiri families baria bambite uta achore na endwa bao kiri mutino juju jwa barabara. Na itukurombera baria bai cibitari bombe kuranga na mpwi. Nandi Kiraitu akiuga thirikari ya kaunti igatetheria nja cia antu bau baratere mioyo yao kubaringiria, o amwe na baria kinya bagututira mauturo jao cibitari. Thirikari yetu igatetheria families iu cionthe, tugatetheria kuthika baria baumite gwitwa, na kinya baria bai cibitari tugacwa njira iria tukabatethia baria bai cibitari Chuka, nabo bangi bai cibitari Chogoria. Muthia kiri Kiraitu ni etithia ngari kwithira bari metho kagitene gaka ga siasa, karia akuuga kaingi ngari ni ithagirwa iri inyingi njirene. Itukuria antu betu igita riri, especially ya campaign, mono mono ndereba betu baithagia ngari bubwega, nontu itwiji antu babaingi mono baina excitement ya campaign, na barabara cietu ina ngari inyingi sana igita riri. Kiri Beatrice wa Kuthia, uria ni mwekuru wa mutigaire Paul Kamau, uria uretithitie mbasi iu ya Modern Coast, na augite ti rimwe kana jairi mukuru wawe ethirite akiraramika ngari iu nirari na kathina. Mwanangu kama wiki 2 hivi, wiki 3, alikuwa analia hiyo gari anaendesha ni mbovu. Akifika tu ananiambia, "Mama Mercy, gari ni mbovu, Mama Mercy, gari ni mbovu." Akifika tu hata halali, anaondoka anaenda garage na hiyo gari. Anasema gari breki inafeli, breki inafeli, mpaka sasa kufa kwake sasa. Hata hii miezi 3 tunaongelelea kutoka mwezi wa pili mpaka leo hajawahi lipwa mshahara. Anakuja kwa nyumba hata hana hata 100, na mtu amelala kazi, ameshinda kazi, na anakuja kwa nyumba hana kitu. Sasa amekufa hivi, hana kazi na hana pesa. Ameniachia watoto hivyo, sijui nitawapatia nini. Tumeambiwa walikuwa wanapewa allowance tu peke yake, wakiambiwa watalipwa pesa yao. Hatujaweza kupata habari kamili kutoka kwa management vile compensation yake vile itafanyika na vile watasaidia familia. Hivi tumetuma watu huko nyumbani Mbara, wameenda kuangalia mahali mwili ya marehemu iko huko sehemu za Meru, ndio watueleze. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Tugitigana na inu ntetone ciingi, murwiri wa giti kia ugavana Meru Mithika Linturi, munini wawe Linda Kiome, murwiri wa giti kia mubunge wa Ntwaka Elizabeth Kairemia, mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri, MCA wa rwiri rwa Rera Peter Kalembe, bamwe na atongoria mangi ma kiama kia UDA na agwati mbaru mao ni macemanitie na akari Kathumba, Teresia Rwarera ni kiri kiatho gia kutharima Linda na Linturi gucua giti kia ugavana. Makirombera mono kura, arwiri ma iti mwanya mwanya kiamani giki na siasa cia wandi ti ntigie nyuma, baria acui ma giti kia MCA maumiritie na kwonania kwenda kweberia Kalembe gitini. Mawira Kirigia na gutariria. Seneta Mithika Linturi, munini wawe jawe Linda Kiome, Elizabeth Kairemia uria ukumerera mata giti kia mujumbe wa ekuru kaunti ya Meru, MP wa Buuri jawe Mugambi Rindikiri, MCA wa rwiri rwa Rera jawe Peter Mutuma Kalembe, na njuri yonthe ya Meru Kwanza ni bakinthitie ndiunga yao nteere cia Rwarera, na aria nja ya Linda Kiome na aturi bakubaumaragia nikenda kuromba giti kia ungavana kaunti ya Meru. Atongeria Kathumba mamburene jau bakiringira Seneta Mithika Linturi ndebe na kuuria akari kuringira njuri yonthe ya Kenya Kwanza nkura mucibi. Batu tukaungania, tuwe UDA kuuma William Samoei Ruto, twiye ki ngavana Mithika Linturi, twiye ki Kathuri uria uri utumanite aja, twiye Mama Safi ari aja, tukinye ki Kalembe MCA, Mheshimiwa Rindikiri nawe ari aya, turinge twitite uriku? Kwitira micibi, bamami bwina micibi, arume bwina micibi, turienda twoge micibi, tuuge i bottom, tuuge i bottom. Ukoneka Mithika Linturi kura rui, ibone na njara, ibone na njara. Nontu kwaria mma, thirikari iji, nontu buriairwe bukerwa bwenda kana bwarega Raila agakuruka. Nakuruke atina kura eku. Atina kura eku. Uria witite kujukia thirikari i William Samoei Ruto. Antu bakeja bekirite muguto mbawa, kubathura, beta beragwa akuma. Baria bakuma. Ukija kwithirwa urwa Jubilee, urwa Azimio. Ima kana ni urongo? Nandi burenda gwita Azimia kana butikwenda Azimia? Ukiria nja kethira utikwenda Azimia. Ugeni, freedom is coming. Ndi mwekuru umbona andu a bata. Na nkari nthi na akuru bara bonthe, uti mantu akathuka. Tugwitikaniria bugatwikira kura cienu, tugwitikiria antu betu. Umbo Mbonieni na njara kethira ibwitikaniritie. Twaanie King'ang'i. Umbonieni kethira ibukwenda twaanie King'ang'i. King'ang'i aende. Aende antu betu. Aende, si ndio? Ni kagitene karia Seneta Linturi akiaria, amenerete Raila Odinga na kuuga guti ndiunga yawe Meru itauma kieba, akiejana ngerekano na mutino Nithi ntuku ya iguru, juria juratigire akari kathumba batete uturo bwao. Enda uhakikisha ati priority cietu cia kaunti ii iria ciatethia mwananchi wa Kenya, mwananchi wa Ruiri, nicio ikethira cii kipaumbele kenda thina iria bwi nacio Ruiri ciumba kuthira. Na ndibwire uuni mantu a kuria aria untu nkua tutitikiria kusimika. Ndi na experience na imbonete kwina history. Utiro muntu wasimio witawa kitendawili eya Meru i antu bari okua. Utiro kitendawili eya Meru bari antu baria kuthithia atia? Riria bari na Munya ntuku iria beyite bakua baumite Maua, ana betu ba Karama bakuire bairi. Na inya miaka iria ingi ithirire, iguru arari Chuka. Na iguru arari ku? Arari Tharaka Nithi County. Na batwe na inkuuga pole sana. Nontu iito riu nirio ana betu 30, antu betu na bana barwire Nithi na bakua. Bukwigua? Bukwigua? Hiyo ni pepo mbaya. Ni pepo gani? Nkiripotera Weru TV kuma Rwarera gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia. Akiaria mucemanioni wa Azimio la Umoja ntere cia Marimanti, waziri wa urimi a Kenya Peter Gatirau Munya nauritie akari ma Tharaka kuringira Raila Odinga kura gutuika rais wa gatano wa nthi ya Kenya nyuma ya kithurano kinene kia mweri wa kanana tariki 9. Munya natumirite kanya kau kubeca na wirani ati gukuruka kwa thirikari magatigira ni magucuira maketha mao thokoni ta buria Paul Kabithi agutwira. Kwa Karua, kwa Munya, kwa maji, kwa Uhuru, weka mkono, inawezekana. Ii ndiunga cia mbuti ya murengo wa Azimio la Umoja ntere cia Tharaka. Naweka watchman ya kuchunga kura, si mliona eh? Ati sasa yeye ndio watchman ya kuchunga kura, hiyo ndio ile kazi inafaa senator mzima ya Kenya ambaye ni profesa. Hiyo ni aibu, sio aibu? Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo Ara minista wa urimi aga nthiguruni Mheshimiwa Peter Gatirau Munya arauririe mugongo wa Tharaka gutigiri bakuringira Raila Odinga kura kiri kithurano tukugwata ni kingo urimi bumba kuthagaya ntere ino. Barabara mbeca ka ciariawa cia kandarasi cia barabara, ibu into itithirite. Itukweleanwa? So baba ukuma number one. Mantu a mifugo, ukwona nkwirwa ibo bwa mwamburi. Kenda twite tumenyera kituo kiria kia mburi kiria tukuria area ii, kurithia mburi ingi nyingi zaidi. Number three, mantu a ndengu na urimi uria bungi bwonthe, tuhakikishe bugwitia zaidi uria bwititie, na tucwa thoko na tukugwithia processing, kenda bumba kwona mbeca zaidi. Mubunge wa Iala Mheshimiwa Mpuru Aburi na uria nkuruki arari kiri ndiunga ino. Jamaa amepewa mwanamke miaka 10, ameingia naye kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna ng'ee, wa pili hakuna ng'ee, wa tatu hakuna ng'ee, wa 10 hakuna ng'ee. Wacha baba ashike msichana tu Mkenya, aingie naye kwa nyumba, azae vijana watoto. Bukwenda ka butirenda? Kiri bathatu bara barungi bari kiri murengo wa Azimio la Umoja bakirombaga giti kia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi ari Engineer Francis Nyamu Kagwima, Professor Erastus Njoka amwe na Doctor Mzalendo Kibunjia bakiurua kuthungurumana na gutigira umwe giti giki. Mwelewe namna hii. Tumeshakaa na hawa watu, watu watatu kabla sijakuja hapa, na tumeongea nao kiungwana kabisa. Wamenihakikishia ya kwamba watakaa pamoja leo hii, alafu watateua mtu mmoja. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Murombi giti ya seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi na tigiti ya Jubilee wakiri Paul Mugambi, na uria kuringana atirari umwe gwa bara bakaririe kirindi, indi kirindi no atakira kia Musa na umenyi bu. Atubwire boni, atubwire bo, sawa sawa. Tunataka kuwataja. Haya, asante. Haya, haya, haya. Kama unasikia sauti ya Super Senator, sema Super Senator. Sema super senator. Mrima amesema niandike mswada wa kushikilia wakulima, wakulima wetu wa dengu, wakulima wetu wa mawele, wakulima wetu wa mtama, tuwe na kitu tunaita kwa lugha ya sheria guaranteed minimum returns, ili wakulima wetu wajue bei ya zao lao. Murombi giti kia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi na tigiti ya Jubilee, Professor Erastus Njoka, akiuria akari aba gutigiri bakumwigika kiri kithurano tukugwata. Right Honorable Raila Odinga ambaye atakuwa rais wetu on 9th of August. Ningetaka kusema ya kwamba amekuja na Honorable Martha Karua ambaye ni deputy wake na tunajua watachaguliwa. Sasa mimi ningemsihi tumchague kabisa kwa sababu yeye ataleta maendeleo. Ametupigania kwa muda mrefu, akarepeal the constitution, constitution ile tunayo akatuletea. Na mimi nikiwa Professor Njoka, mnajua kazi ile nimemfanyia. Nimeleta university hapa, nimeleta maji ya huko juu, na tutaendelea. Mimi ninataka kupatiwa nafasi ili niendeshe kazi yangu mbele. Nkiripotera Uru TV kuuma ntere cia Tharaka, Mbiti wa Paul Ugwa Kabithe. Tukithii na mbere, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki na kabori ya Kenya Kwanza ni mariungite muthambi kiri igeria ria gwicwira kura kiri kithurano kigicite kiri ndiunga ino ni mathiite na mbere kuringira William Ruto ndebe nikenda atonya garuni ya rais, bamwe na kuririkania akari uthi na mbere umakamaretera mathungira utongoriani Njuki nkuruki na arombete kibindi gia kairi nikenda athirikiria wira wawe. Martin Mugambi enacio. Akiama ba kiama kia UDA ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi baramba magema matha mbari cia Mumbuni wandi ya Muthambi kiri gicigo mbunge kia Mara. Aria utongoretie matiotagwo baba. Batongoretue i ngavana Muthomi Njuki bareringira ndebe kuringira atongoria bao na mono mono mutongoria wa kiama giki twe Ndagitari William Ruto. Mukandathima bamwe na William Samoei Ruto na Muthomi Njuki bamwe na Muisraeli wawe na baba yao na Seneta Mwenda Gataya Mofaya. Indi na ntu tukathigania uu nontu tuuga Chuka Igamba Ng'ombe bena gavana ri, aga nao Maara bena deputy governor aumite a Muthambi wenu ri, ka bai antu ba Isiolo bugatutiga o bai antu ba Tharaka bai? Ka bugatiga Tharaka yonka bai? Njuki bari na mubunge Kareke Mbiuki barauga Raila Odinga ikiguaya nontu naregire kuthikirirwa aria ruria rwabangabangitwe rwa rombi giti kia mutongoria wa mugongo. Na wabau nibwo areguirira uguoya. Egua eringwa ni nyamu itagwa runji ndakwa. Erwa ino niyo nithi iria kura ciao ciakinya niyo uga president agatuika. Kana nibwo gwikara uu? Akuma baba araumire akiugaga debate inu ya ruyu yake mena Ruto atikwenda kumithie, anga nontu Ruto anga ikara ikarakara. Ta mbombire gatagati ka Ruto na muntu ugitagwa Raila. Nuu ubatie kuuga kuthie na debate na uria ungi? Akiongera Njuki augite Raila aratuire itua riru muthenya wa igoro akurega kwamukirwa bwega mbari cia Marimanti kiri gicigo mbunge kia Tharaka na ararariungite igoro. Ararugwire Marimanti ndakinga 5, agucuthwa ugu na metho, erwa mubutano ari nau, ana MCA na agicana mubutano munene tunu. Amaria ugu kienyeji ugu akerukanitie, atwanagia athie. Nuronire TV-ini akirwa arari Marimanti? Aragwetirwe arari Embu, nontu aki? Nontu anaregwire nthoni, egua aibu, nontu anakuringirwa mbi Marimanti, mugu ataringirwa mbi. Akiringagira muchumari wa mwicho, mubunge Kareke Mbiuki augite rwaria rwa Gachagua na rwa Martha Karua karwamunyurithirie. Sasa juzi tumeona Raila jana ati amesema ameogopa. Hata kura zenyewe wameogopa tarehe 9. Kwa sababu William Ruto ndiye atakuwa mshindi tarehe 9 wa president wetu wa tano. Ukweli ama uongo? Ndio naona huyo mtu anaitwa Kitendawili ameogopa kwenda kwa debate. Aronire buria Martha Karua akinyangirwe ni Gachagua, auga ruti gwa gweterera. Aringa kona, riu athiite kuthie munye, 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 akiugaga nika atikwenda kuthie debate na Ruto, nontu Ruto angae na mirengo yake. Wachana na hiyo maneno bwana, tunajua unaogopa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Riu gatwithirwe twina kanya ga kunogoka banini. Honorable Doctor Shadrack Mwiti, uria ukurwira giti kia ubunge gia South Imenti na tigiti ya kiama kia Jubilee, kwigita nethirite akithithia mawega jamaingi ja kuguna mwingi. Jumatano iji ijite ntariki 27 kwambiria thaa 2 na ndarika 50 cia ugoro, ugakurukirwa i documentary yawe kana rugono rwa mwanya kwonania uria Doctor Shadrack Mwiti aritite utethio bwa kuguna mwingi. Ni ndathomere mantu ja missionary mono, mono, mono. Na ndikuthoma mantu ja missionary, ndauga ndakura nkageria gwita ngugi iria missionaries baitaga, mono mono gwaka macukuru na makanisa. Na ni aja kiri Weru TV, rumuri rwa Ameru. Urathimwo uriti ngugi bwa ichunchi biaku bia mwiri, turiungire Mount Everest Nutrition Clinic tukuthithirie ithimi bia kinandi. Nukwenda kumenya conditions cia itema, nkoro, mauri, mindindi na joints, prostate, nyomba ya uciari, kana kinya kumenya kaumo ka murimo mwirine jwaku? Mount Everest Nutrition Clinic turi aja niuntu bwaku. Ni turigitaga mirimo ja arthritis na joint pains, diabetes, infertility, H. pylori, ulcers, acidity, na jangi kathumba na guti side effects. Turiungire Meru Town au main stage, Sarah Plaza, ground floor, room number 10. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira namba 0724 665329 kana 0733 282 849. Karibu sana hospitali zetu za Mount Everest. Kuwa tukikutibu na madawa ambazo tunasema ni 100 kwa 100 bila kemikali, yani 100% natural. Wakati wako ni huu uweze kutembelea hospitali za Mount Everest. Nwe ngavana uria ukurukite kigerio gwita na mbere gutungata Meru mukondo jwa iri. Ngavana Kiraitu Murungi neethiritwe akirikithia ngugi kathumba wathanine bwawe, na aria miturire ya Meru igarukite bunene. I Meru County twi privileged kwithirwa inya twina ICU as a public hospital. Ndiri run up and down, ikigura oxygen na nyuki. Thaa ino twina oxygen plant ya capacity ya 480 liters per minute. Bana Kiraitu anjukirie na reserve ya unda bithia masonry. Mi ni product ya Kiraitu. Nilifanya electrical, nikaenda sasa nafanya Southern Sudan. Atulirikanite na tukoona barabara na tukoona maendeleo yo yete na mbere o. Turethota serweli lava. Na ntiri, na wethira utina ntiri, ukaramba ntiri, ugakundwa kibuyu kimwe. Kinya batu tworetie batu kurwanda, komba kwonekana rui, lakini ni kuraire kwona rui. Ikuria makala, ikunyua subu e nguku, nkawata nguku, ngeeta nkendia, nkoona mbeca. Kuu to ukuria. Tu murandi jwa araturetere jwa mburi, jugatukiria. Ngavana Ikiraitu Murungi ageretue, akuruka na etikua. Kiraitu Murungi. Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi Miru. Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, gavana wetu, gavana namba one. Gwa Lucille na Karemi, na gwetu ni Igoji. Ni na nika ngucokia nkatho kuringana na uria ndeeja cuka nda kwa Muthomi Njuki, ndethira ngugi mbega, na kinya thina iria ndai nio, mbica iria ndingirwe ku ni mbica itoneka guku, iria ikuringwa Nairobi. Riu ankwira antu betu bonthe, muntu aigua ena kathina, agatinda kwiriria ngarama ya akithi Nairobi. Neeje cuka kwa Muthomi Njuki guti kithimi giti aja. Njuki, Njuki, nwabo turi. Njuki, Njuki, nwabo turi. Na Tharaka, nwabo turi. Kinya Kwa mariitwa mbitawa Stephen Kariuki. Ngiakwa ndi na gikeno mono kumenyithia mawega maa turuthiritwe i thirikari ya His Excellency Muthomi Njuki. Mbere ni twathiaga kuthugura ndawa, marimanti, service inu ingi cia kariga, matiri, kwou challenge iria mbingi ciathirire. Na Kamanyaki Health Center itethetie igatethia inyagia Kitui County. Nontu twankene na Kitui County, na baa baingi bauma inyagia Thagichu bakaya gwoku na ibeewa service. Kwandikirwa ndawa, ithimi, wana delivery, wana maternity, cionthe uruthagirwa free. Kwou tucokeria Bwana Muthomi Njuki nkatho. This is county with the best managed healthcare. The winner is Tharaka Nithi County. Muthomi Njuki, gavana wetu, gavana number one. Yetu Sacco iri na nkuma injega kiri aritani, ariti ngugi bonthe ba thirikari, na kinya kambuni iria turi na MOU nabo ya gutigira bakugarura uturo bwaku gukurukira Super Mapato Loan. Nkuma injega ni ati utitwa guarantor, utitwa shares, na no urie loan ruru na miaka 8 na interest ya 1%, reducing balance. Kwona utungata bwa Super Mapato Loan kana bungi, turiungire branch yetu iria iri akui nagwe, kana waranirie natu gukurukira namba yetu ya thimu 0711038000 kana info@yetusacco.co.ke kana www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. You can now access the StarTimes enriched family entertainment at home and on the move. From kids' fun and learning to Kenyan hit shows, exclusive novellas, Turkish dramas, documentaries, and latest news updates. Download your StarTimes On app on Google Play Store or Apple Store and link with your active smart card number to watch and download your pay TV channels and VOD content on up to three more screens anywhere, anytime, at no extra cost. To activate, recharge your StarTimes bouquet of choice from 299 shillings on aerial decoder or 499 shillings on satellite. StarTimes, burudani popote. Mbitagwa Chris Marete, chairman wa Meru Potato Cooperative Union, director National Potato Council, lakini nkuruki uu ndi murimi wa ikwaci. Ndi kinya kiri task force iria iraformirwe His Excellency Peter Munya, niyo igatutetheria kithina iria cionthe tutwirie ikwacine. Ja uria Peter Munya ombite gutetheria sector iu ingi cia urimi, turi kagita getu ga gutetheka turi arimi ba ikwaci, na Ministry ya Agriculture Peter Munya ari o, tugatetheka kiri ikwaci. Nandi tafadhali, arimi bau, nontu itwonetue kigerio, ni atwija kugwa. Na ibwiji itukurukirite waziri babaingi mono, na batatutethia. Na nandi nindi twitite utetheka. Karia nindi gakwinaina. Kwou arimi betu ba ikwaci, tafadhali, buririkane itwakiri cold storage Kusisi, i Peter Munya. Na kwina ingi iri on process, iji ya uju Ntugi, aria deep, tugwakirwa inari. No iu no ya Ministry of Agriculture. Tucoke nandi, Peter Munya na ututhithirie mantu ja pyrethrum kana mbeniko. Kira Raila Amolo Odinga na Martha Karua, twina assurance ati Peter Munya akethwa wi waziri na ikwaci bietu mituru ikathira. Inawezekana, leo ni leo. Maritwa mbitagwa Gaki, kura ekwa ya ngavana nkaringira Honorable Mithika Linturi. Ngutega ndona uti ngugi King'ang'i atwitirite, na King'ang'i agukura, na ane batwi turenda nthuki imbithi. Na inya Kawira Mwangaza atiumba ututongeria nontu mantune jaria maingi twona Murega Baicu, na ti Murega Baicu twaringirite kura. Batwi twaringirite Kawira Mwangaza. Kwou nandi ntikwona kwina aja e kura ekwa guta kairi, kura ekwa minenkere Honorable Mithika Linturi, atwitire ngugi turi akari ba South Imenti na bau bangi. Maritwa jakwa mbitagwa Isaac Mutura, kuma area ta Kwero, na uni ngari nthambagia. Kura ekwa nkanenkera Mithika Linturi, tontu nkwona uu niwe ugatupereka bwega. King'ang'i gaitwangamisa na gututhiria. Twari kaosi na aja, na ciacoka atumwa na ciaingwa, tukwiragwa no peu. Kwou kura ekwa uni binafsi nkanenkera Mithika Linturi. Welcome. to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, Daddy, chapo zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know, kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Mbitagwa John Kireria Mubobia, MCA wa Igoji East Ward. Mbere ningucokeria Murungu nkatho nuntu bwa gumpa kanya ga gutongeria antu ba Igoji East miaka 10, na ningucokeria antu ba Igoji East nkatho nuntu bwa gumpa kura ciao. Na kagita ga gukinya kairi, ninkuromba mukari wa Igoji East, tariki 9 mweri jwa 8, umire rukiri mapema, wije undingire kura eku, kenda twendereithia ngugi aa tukinyitie, twenderee gwakira aana betu ba ECD classes, kenda twenderea gwikira floodlight, kenda twenderea kuthondeka security, kenda tumba kwithirwa twina investors babaingi ndene ya ward yetu, na antu betu boona a kwenderia thokone injega. Twenderea kuthondeka barabara ndene ya ward yetu, twenderea gwikira ndunji na gukiria urimi bwetu na kuthondeka Igoji East kenda ithirwa iri ntura injega ya kureta kinya investors. Uu ndiromba kura na kiama kia UDA kiria gitongetue ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ninkuromba antu ba Igoji East, mwekuru, mukuru, atana baaya na ari bachia, tariki 9 mweri jwa 8, umire rukiri uringire John Kireria kura eku. Kura gwa Kireria, usawa kwa wote. Igoji East turi o mbere, twina Kireria turi o mbere. Niu mbitagwa Erastus Nyaga wa Njoka, kana Professor Njoka, uria uriwe founding, kana uria wambiririe Chuka University. Riu ni nguka kuri mwiyo, antu ma Tharaka Nithi, na gitio kinene mono, nikenda munenkere kura cienu mweri 9 wa August. Ni nkwenda gutuika ngavana kenda nduta ekuru mitungi mugongo, kenda guku gwetu kugia na barabara mbega, kenda ciana cietu cionaga bursaries na njira iria mbega, kenda guku gwetu kugia na utongoria uria mwega, ni kenda nthi yetu ituike ta nthi iria ciendereire mbere ta Singapore. Nina witikio tugakinya bau, mwanthura ni ngavana wenu. Wenda ntumiri yaku ta iji, ringa thimu namba 0705247786. Marietwa mbitagwa Solomon Murithi, ndi murimi wa majani kuma South Imenti, na ini chairman wa Imenti Tea Factory. Nkuuga ibwega mono ngi president wetu Uhuru Kenyatta na CS wetu Peter Munya. Ngugi iria atwitirite ya reforms. Twethire majani jari na thina mono, antu baria bari ku bauga uti bonus ikarewa, na ibati inya mbeca ingi twitaa kirungi ciringi 5. Thirikari ni endereere gututethia sana, batwikira supplies, batwa subsidy ya fertilizer ya 1 billion last year. Mwaka juju twomba kurea arimi na ciringi 41.2, yagwathanua na cia mweri ikeja ciringi 62.2. Through the CS, aromba president atwe subsidy ya fertilizer, na thaa ii fertilizer ikeja inami, it is less than 4000. Inkuromba antu betu, nontu ibakwona metho, na arua mbeca barijukia ntariki 5 every month, bakwona baraerwe bonus July, mantu jaya jatombikana kairi. Tutege Peter Munya aria ari, nontu uu nwe twi 100% reforms cietu ikabua, na mantu jetu jagetwa uria Murungu abangite. Kwou, kiria nkuromba, na ndombe arimi na murimi wonthe amenye, muntu uria utumite mantu jaa jetwa au jetite ni Peter Munya, na Peter Munya aria ahakikishiritwe akaewa giti ni Azimio government. Tumare twinthe tuningire Azimio, Raila Amolo Odinga, Martha Karua, ibwega sana. Inawezekana, leo ni leo. Inkugwate ugeni o kairi mutegeri wa Weru TV, indi thaa ino gatuthi mwena uyu ungi wa studio tugwatanie na mwandiki wetu wa nteto, Tinyari Kinyua, nikenda atwire kiri riboti ya mwanya ki atubanganiritie. Ibwega sana Christine Wanjeru, mutegeri wa Weru TV atwanjire na ripoti yetu ya mbere utuku bwa narua, aria tukumurika rugono rwa Victor Karithi, uria ni MCA wa Thwana kwa miaka 5 ithiri, na uria nandi ugutwa gipindi kiawe kia biiri na tigiti ya kiama kia Bas. Nkuruki, Victor Karithi niwe mutongeria wa baria baingi ndene ya County Assembly ya Meru. Kiri ripoti iji, na gutariria umbani bwawe ja MCA wa Thwana, kiroto kiawe na kinya rugendo rwawe rwa gisiasa. Ripoti iji ithuraniri ni mwandiki wetu wa nteto, Kevin Kimathi. Victor Karithi Mutuma aciarirwe nturene Kamanoro, wadine ya Thwana. Na Karithi nyuma ya kithomo kiawe ari amathwa ni utuika muthinjini o Murungu aiba atiri, indi niuntu bwa kwenda utethia mwingi awirua aitirima siasene. Kuma ndiri umunini, indari na interest ya utethia community. Initially ndendete ubatethia ndi batiri, ndi a religious leader. Lakini over time, ndi kuremwa ikwa batiri, ndona ibu bwega mbite na mbere na utethia through NGOs. Nda associated na NGOs cia mantu ya conservation, ndabwithia a lot of charity work, kubwithia medical camps, kubwithia mantu ya utetheria antu na feeding programs, kuthomethiana. Lakini at some point ndona ibu bwega nkaumba ugukuma siasene kenda mbithira over and above utumira uume bwokwa na ability yakwa ya ku lobby for resources na uome, mbithire also ndi thirikarine kenda mbupa kwithira ngitethakia antu betu ba ward ya Thwana. So ibu yatumire mbona ambie mantune ya siasa. Na nyuma ya wiru buu, Karithi na ukumire ukinanira giti kia MCA na kiama kia GNU mwakene jwa 2013, na aria aringirwe kura atuika o baili. Na niuntu atatuikire mwoyo, Karithi na ukumire ringi nkindanone mwakene jwa 2017 na kiama kia Jubilee, kiama kiria kiamukumirie mbungene ya kaunti ya Meru. Na Karithi aikwa MCA wa Thwana bui bwacinicitie Athwana na njira mwanya mwanya kimirandi nkuruki. Ward ya Thwana araitirite itukwenda umikinya nkulakuluki ara tumbite umikinyithia the next 5 years. Itukwenda within the next 5 years, division iria ndiraumbire ku lobby twethira twi nio witwa Thwana division, iumba kwithira ina modern division headquarters, twi partner na national government, tukenda ku improve infrastructure, barabara ingi nyingi ciumba gwikirwa maram, antu betu tumba ubathiatira, twatanirite na national government, babatiere batina title deeds, baumba kwona title deeds cio, tumba kwithira twina water reservoirs, tumba kuriiria ndui guntu na guntu, nontu kuntu gukwetu kwina ukame bunene, antu baumba kwithira baina ndui ingi inyingi, nontu ithima binana bitwinjite na bithatu bitu rehabilitatite bitikwana. So itukwenda probably even double that number ki miaka 5 twitite, na itukwenda twithira twina njira ya ku harvest rui riria iita rika ikuraura, tumba kwithira twina water reservoirs, dams, na tumba also kuthiata rui ruria rwarirwe ni akora rwitawa Kingirwa. Bungi Karithi na kiama kii kia Jubilee mbungene ii ya kaunti ya Meru, na athurirwe i mutongoria o baria baingi mbungene ya kaunti ya Meru, na kaitene kau kati kura yathurwa ringi, ai mukaririti wa atongoria ba MCA mbungene cionthe nthigurune ya Kenya. Uuni mbumite wodine ya Thwana kuumba kuawa nafasi e kwithira ndi leader of majority ki bunge ya Meru, kuumba kuawa nafasi, kuumba kwa chairman wa leaders of majority ki Mount Kenya, na finally kwa chairman wa leaders of majority in Kenya, i favour inene kuuma ki Murungu. So I took that with a lot of humility, na ingwikwa ngicokakia nkatho mono ki bara bonthe baumba umpa nafasi e kuumba utumikira antu ba Meru, antu ba Athwana, antu ba Mount Kenya, antu ba Kenya, na nkaua, given another opportunity, ngaichumenya nkurakuruki, using lessons iria mbumbite kuthoma ri ndethira ndi utongeriene, ku improve inya nkurakuruki, kenda mbakikisha challenges iria mbumbite kwona, ngutumira experience iria ndi nio, kenda mbumba kwithira nki overcome challenges iu, either irethira cii kimaendeleo socio-economic, kana anything else iria mbumbite we encounter ri ndethira ndi mutongeria. Na riu kaitene kau twi ciacene cia kuthurwa ringi kithuranone kia ntariki 9 mweri jwa 8 mwakene uyu, Karithi ai nkindanone wiji ringi na kiama kia Mbas na mworoto jwawe jwa gukinyithia Athwana na aria kuongwa enda. Ward ya Athwana araitirite itukwenda umikia inya nkulakuluki ya ara tumbite umikinyithia in the next 5 years. Itukwenda within the next 5 years, division iria ndiraumbire ku lobby twethira twi nio witwa Athwana division, iumba kwithira ina modern division headquarters, twi partner na national government, tukenda ku improve infrastructure, barabara ingi nyingi ciumba gwikirwa maram, antu betu tumba ubathiatira, twatanirite na national government, baba tiere batina title deeds, baumba kwona title deeds cio, tumba kwithira twina water reservoirs, tumba kuriiria ndui guntu na guntu, nontu kuntu gukwetu kwina ukame bunene, antu baumba kwithira baina ndui ingi inyingi, nontu ithima binana bitwinjite na bithatu bitu rehabilitatite bitikwana. So itukwenda probably even double that number ki miaka 5 iu twitite, na itukwenda twithira twina njira ya ku harvest rui riria iita rika ikuraura, tumba kwithira twina water reservoirs, dams, na tumba also kuthiata rui ruria rwarirwe ni akora rwitawa Kingirwa. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi. Nkatho cia mwanya kiri mwandiki wetu wa nteto Kevin Kimathi. Mutegeri, ripoti ingi iria tumbite gukuthuranira utuku bwa narua yegie gavana wa kaunti ya Narok nwe Samuel Ole Tunai, uria umbite kwithirwa ari gavana wa kaunti iu kwa miaka 10 muthingatano. Kiri ripoti iji na gutariria umbani na kinya ugaruruku buria ombite kureta kiri kaunti ya Narok. Ripoti iji ithuraniri ni Nicholas Chabari. Gukurukua gwa katiba aja imbia ya nthiguru ya Kenya mwanka wa 2010, mianka 47 tukiathagwa ni katiba ya muchunku, iku kwajanirie na wathani bwa thirikari cia kaunti. Atongeria aba mbere ba gutongeria thirikari cia kaunti 47 baringirwe kura kiri kithurano kia 2013. Yes. Kuma riu, kuri na mangabana mwanka thaino bathiite na mbere na kwithirwa baitongeria mianka 10 ikithira ya kwithirwa kwina wathani buu bwa thirikari cia kaunti. Samuel Tunai ni ngavana wa kaunti ya Narok na kinya we wethiritwe ari utongoriani bwa kaunti ino kuma mwanka wa 2013, na indi na kuthikiria kibindi giake gia ciiri. I remember we were sworn in March 2013, and when we were sworn in, it was only me and my deputy governor then. And of course, my first task then was to establish the county executive, which we did very well. We started now working as provided by the constitution in terms of the default functions. And we started hitting the road. Anata mbicha yongwa ya karakari ya kaunti ino ya Narok mbere ya wathani buu bwa matura bwa thirikari cia kaunti bwithirwa bukianjiria mwanka uju wa 2013. When I became the first governor of this county, when you look at the default functions, for example, infrastructure, other than the main road from, say, Nairobi, you go to Mai Mahiu, and then the main road which cut across Narok to Kisii, there is not a single road which was tarmac, not a single road which was tarmac when I took over in 2013. Then you look at electricity, yeah, there was no connection of electricity, there was no connectivity. You look at matters to do education, you know, there were no ECD. Really, this is one of the counties with great potential, but, you know, one of the marginalized, one of the neglected counties, which had not benefited from the centralized system of governance at that time. Na kenda kurumurana antu ba nteere ino cia Narok na kwaga maendeleo, na gutigira ibakwona maendeleo akubi na buu mworoto uria gwari na thirikari ino cia kaunti, Tunai ariuga nakinyukitie makinya manene kiri utongeria bwake kureta maendeleo karibu na antu ba Narok. We have our own machines just to work on our roads. So that's, I will say this is one of our flagship projects. Secondly, of course, health. I decided to partner with the Red Cross. And it's a success story. Because today, if you ask anybody in Narok, anybody, any person in any corner of Narok, 18,000 square kilometer, just need to call a number and you are picked anywhere and taken to anywhere for referral without paying a cent. We have already got four referral hospital, level 4 hospital in each of the four districts. Na uririkane kiri miaka 10 ya wathani buu bwa thirikari cia kaunti, kaunti nyingi ciithiritwe igikurukira mithangiko imingi mono, nkirithano gatigati ka rutere rwa urungamiri bwa thirikari kana executive na mbunge cia kaunti inu. No indi Tunai, we ariuga kaunti ya Narok itaithirwa yina nkirithano kinya iriku, nontu ugwithiritwe agitongeria bakiaranirigiria na kurutaniria ngugi bwega na atongeria baa bangi, kinya mbunge yongwa. You have never heard of impeachment in Narok? Never. 10 years. Have you ever heard? Nothing. Why? All these people, all people need is continuous engagement, even if there is no issue. So you don't wait for issues for a crisis, then you go and talk to your assembly. So for me, even when there is nothing, when it comes to appointments, of course you ensure that there is merit. Because even with all the clans, with all the tribes, there is always merit. So you appoint people on merit, but ensure there is proper representation. Na ata Tunai akwona utongeria bwa thirikari cia kaunti, indi gwe akithirikagiria kibindi kiake kia biiri, na atiromba giti giki kia ungavana akairi. Of course, devolution is working. Devolution is working. From the time I took over in 2013, you know, all these achievements I was stating in all the devolved function, it is because devolution is working in Narok County and of course other counties. So devolution is working. Yeah. It has worked in Narok very, very well. Yes. Anthony Agweru TV, Kithurano 2022, mbita Nicholas Chabari. Bwega sana Nicholas Chabari, mutegeri wa Weru TV, o ta uria nguguteneretie au kabere utuku bwa narua, itumbite kuthitha gikaro kia mwanya imwe kwa imwe na Raphael Tuju, uria wari mwandiki umunene kiri kiama kia Jubilee na nkuruki, uria wethirwa agitonya siasene mwakene jwa 2002 ari mubunge wa Rarianda. Kiri ripoti ya utuku bwa narua, Tuju nethiritwe agitariria uria wagi bwa ngwataniro gatigati ka CS Peter Gatirau Munya na Gavana Kiraitu Murungi, uria wagi bwa ngwataniro iji bumbikia kuringithia kura cia Azimio ndene ya kaunti ya Meru. Rugono ruru ruthuraniri ni mwandiki wetu wa nteto kuuma ntere cia Nairobi, Boniface Mongera. Tumeamua kama Azimio kwamba hakuna haja hata kwenda kwa hiyo debate na Bwana Ruto, kwa ajili ushawahi kuargue na mtu ambaye ni conman? He is very convincing. Huwezi kumshinda kwa argument. Kama tulikuwa tunasema ni debating is a debate by equals in terms of integrity, ingekuwa ni sawa. Lakini hapo umejua kwamba you are debating with a conman. Na conman huwezi kumshinda. Atatupa maneno huku na maneno kule ya kudivert attention na kadhalika. So I really, very respectfully to the organizer of the debate, with all the good intentions that I have, because I'm a journalist and I understand, all right? And the country should be growing that direction. But first, kile ambacho nikisema kwamba hana heshima. Huwezi kuwa yule ambaye is a candidate like you. Na ni mzee. Raila Odinga ni karibu anaweza kuwa baba ya Ruto. Unamtukana kila wakati. Which means you don't respect anybody. Unamtukana president. Unatukana mama ya president. Mbona tukupatie platform ya kumtukana tena? Kwa hivyo, ikiwa Mheshimiwa Raila Odinga atapewa nafasi peke yake na Ruto peke yake kando, hivi mtahudhuria? Well, you know, we work within the context of a committee. I don't make the decisions myself, and the decisions ambayo tuna communicate ni yale ambayo committee yetu Sure. Wamejadiliana na wamekubali. If there's a forum like that ambaye they are completely separate, all right? Even on separate days, that's okay. Mbona President Uhuru Kenyatta hakuenda 2017? You want to know? I want to know. Kenyans want to know. Because it was a ticket of Ruto and Uhuru Kenyatta. And Ruto was a shame. 2013, we did not have the shame of Arror Kwemerer. We did not have the shame of poles for Kenya Power and Lighting. We did not have the shame of all the people that he made sure got into cabinet specifically to aid his stealing. So, in fact, everything about corruption, he is the poster boy of corruption. Sasa Uhuru kama angeenda kudebate Raila and everything ambaye Raila angeraise ni maneno ya corruption, na yule ambaye ameleta hii corruption kwa serikali yake ni one Ruto, it was better he keeps off. Juzi tu watu wa Meru wanafahamu, walifikiria labda Kindiki atakuwa deputy president. Hata watu wakachaguana, hata MPs wake wakachaguana, Kindiki akapata 17 out of 21. Na bado nini ilifanyika? Akasema basi Kindiki hata asipiganie ugavana huko, yeye mwenyewe atamchukua, atakuwa deputy president. Nini ilifanyika? Sasa kama ameanza wakati huu, je, hapo mbele itakuwa vipi? Na Meru tukiona, tuko na imani kwa watu wa Meru kama Azimio. Na ndio Mheshimiwa Raila ametangaza waziwazi kwamba Minister wa Agriculture atakuwa ni Munya, hata kabla hatujafika huko. Ametangaza. Sasa, watu wa Meru, hiyo UDA, wametangaza kazi gani watapewa? Sisi katika Azimio tuko na Munya ndani ya serikali already. Ndio sasa tukisema Meru ni kuongeza tu nani ataongezwa, lakini at least one important, most important ministry. Kwa upande wa ukulima, sasa kama ni Munya anasimamia hii maneno ya miraa, umeona vile President Uhuru amepigania na, yes, na Somalia, na hata zile tatizo ambazo zipo kwa wakati huu, kama Azimio tunafahamu kwamba ni lazima tutatue, na tunashukuru sana mwenzangu, Waziri Peter Munya kwa kazi ambaye amefanyia Azimio kule Meru. Pia ningependa kushukuru sana ndugu yangu Kiraitu Murungi, governor, kwa ile kazi ambayo amefanyia Azimio kule Meru. Wako na historia ya tofauti ya kisiasa, alright? Lakini at least tumefurahi sana kwa vile when it comes to president ya Raila Odinga na Martha Karua, wamekubaliana na wanafanya kazi pamoja, wana contribute pamoja, both morally and financially, wanatumia pesa zao. Kwa hivyo, tungependa tu kuwashukuru, ni ndugu zetu wote. Kama kuna njia ambayo tungeimarisha uhusiano kati yao, hiyo ni sawa. Lakini difference ambao wamekuwa nao in the past ni political. Kwa vile previously, si bwana Waziri Munya si alikuwa governor ya huko. Kwa hivyo, some of these you have to understand that, you know, they cannot be automatically buddies. Lakini kazi ambayo wamefanyia Azimio, both Mheshimiwa Kiraitu na Mheshimiwa Munya, we cannot pay them. We cannot thank them enough. Role ya Wameru katika nchi yetu is incalculable. You cannot calculate. It's very big. Look at the work ambayo Kinoti amefanya. Na mara nyingi amekuwa very patient. Kuna watu ambao wangeshaingizwa ndani, lakini President Uhuru na yeye wamekuwa very patient. Lakini ameshikilia hiyo kazi yake. Na nikiona ameandika barua refu sana. Na hiyo barua refu iliandikiwa nani? No, lakini aliandikia, who was this addressed to? IEBC, Bwana Chebukati. Mbona Ruto ndiye anajibu hiyo barua? Tafadhali muulize, kama mnaweza kumfikia nyinyi kama wanahabari, muulize hii barua Bwana Kinoti alimwandikia Chebukati. Mbona yeye Ruto anajibu kwa niaba ya Chebukati. DCI Director Kinoti si mjinga. He is a very, very, very capable officer. Na Wameru pia wanajua hivyo. Sasa kama ameanza hiyo vita na Kinoti, je, akichukua Kinoti ataishi nchi yetu Kenya? Amesema kwamba ataenda nyumbani akiingia. Si, amesema ataenda nyumbani akiingia. Kwenda nyumbani si kitu. Mi nafikiria mtu kama Kinoti na labda Raphael Tuju, tutatafuta nchi ingine ya kwenda. Yes. Tutatafuta nchi ingine ya kwenda. Kwanza Kinoti atatafuta, atalazimishwa aende exile. Vile Kiraitu alienda exile. Okay, now, ikiwa huyu akipata, no, I can say that without risk of contradiction. Ruto akipata uongozi, Kinoti atalazimishwa kuenda exile, vile Kiraitu Murungi alienda exile. We are safe in this country because of people like Kinoti and his team. That's why you've not heard of a, what do you call it, a terrorist attack in the last 2, 3 years. It's because of Kinoti. Na huyo ndio kuna mtu ambaye anasema arudi, afukuze. No. So nyinyi mtampa kazi ya nini? Si ati he's got, no, he's got his kazi bwana. But he's got his job. He's the director of DCI. That is not under contest. That is not depending on the elections. There are certain jobs which are professions. Yeah. If you're a doctor serving in a hospital and then another government comes, they can't say now you're no longer a doctor. So DCI Kinoti is a director of criminal investigation. That is his profession. And he has done very well and is very capable. Mpaka saa hizi mna imani asilimia ngapi na tume ya IEBC kama Azimio? Well, we know there are some commissioners who have got issues. But we must help build our institutions. We don't want to tear it apart. But if people have got issues, that is the job of Kinoti also to find out. Yes. Kazi ya Rais Uhuru Kenyatta kwa hii Azimio ni nini, na pengine kwani anatarajia kama Mwenyezi Mungu atapendelea mchukue kiti, atakuja kuongoza nchi like a proxy, chini ya Raila Odinga, ama kazi yake kubwa ni gani? Kwanza niwaeleze na wenzangu kutoka Meru, ningependa kuwaeleza. Uhuru Kenyatta hako kwa ballot. He's not in the ballot. Ballot ni Raila Odinga na Martha Karua. Ballot ni hao magavana, hao ma MPs na kadhalika. Uhuru amemaliza yake, according to constitution, anaenda nyumbani. Yeye ni senior citizen. Hata akiwacha kuwa president, bado atakuwa former president. Na former president ako na certain privileges ambazo lazima apewe. Kama juzi, Mzee Kibaki alifariki, si ilikuwa ni state funeral? Yeah? Mzee Moi alifariki na aliishi miaka nyingi baada ya kuwa president, and he had all the privileges ambayo are associated with that office. Uhuru Kenyatta akitoka itakuwa ni vile vile. Right? Whatever role ambaye anaweza kuamua is according to him. He can be a, what do you call it, a senior statesman for the whole of Africa. He can decide to take some projects of his liking, mashule, children's orphanage, you know, work with widows, anything that he decides to do. That is his choice. Lakini kuna wale ambao wamekuwa na tofauti kati yake, hasa Deputy President, ambaye alikuwa anaona ni right yake Uhuru kumuunga mkono, President Uhuru kumuunga mkono Bwana Ruto. Anamblackmail. Alimblackmail kule nyuma, kwa ajili hata kwa bunge tulikuwa na hiyo blackmail. Mimi nilikuwa Secretary General wa chama. Kila wakati kama hamjapitisha mswada fulani katika bunge, ni, anaitwa nani, Duale na Ichung'wah ndio wanaamua. Zile kandarasi fulani ambazo ziko katika certain ministries, wanahakikisha kwamba yale ambayo yanawahusu, hizo zinapitishwa na bunge, hiyo pesa itengwe, iwekwe kwa ile projects ambayo wako na interest. Na walimblackmail Mheshimiwa Uhuru for the whole of the first 5 years. Baada ya handshake, sasa hiyo weapon ya kublackmail tena ikaisha. Kwa ajili sasa ODM wakawa wanaweza kusupport Jubilee upande ambayo ilikuwa imebaki faithful to Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo, President Uhuru mwenyewe ameangalia tabia ya Ruto na akaona kwamba kama ana behave hivi, hiyo ndio tabia yake kabla hajakuwa president wa nchi. Je, atafaa kuwa president katika nchi yetu? Tupe taswira kidogo hivi, ikiwa, kwa sababu najua si mapenzi yenu, ikiwa Ruto atachukua uongozi, tutakuwa na kiongozi aina gani? Basi Wakenya wataona cha mtema kuni. Hata two term limit atachange hiyo. Na upande wa baba, akichukua inakuwa vipi? Baba amekomaa. Kila wakati nikiongea na baba siku hizi nafikiria tu Mzee Mwai Kibaki. Baba amekomaa. Na ni mtu sasa ambaye anaangalia tu legacy. Hana hii ulafi ya kutafuta mashamba, ulafi ya kutafuta kandarasi kubwa kubwa ya kuwa naye tajiri. Na Martha pia ni hivyo. Kile ambacho ilitushangaza ni kwamba unaweza kuwa na ministry, tuseme Ministry of Health, yeah? Hana phone number ya minister ampigii. Hana phone number ya PS ampigii. Lakini phone number ya procurement officer, hiyo ako nayo. Na anawapigia direct. You don't know this man. But if Kenyans think that he can be a better president, I sympathize with those Kenyans. Thank you. Thank you. Ibwega sana Boniface Mwongera, na ibwega kiri gwe mutegeri wa Weru TV nontu bwa kwona kanya kugwatana na bautu ugoro bwa narua. Iu nicio ripoti tukuthuranirite. Ita na mbere gukenera mibango ya Weru TV, uni mbitagwa Ntinyari Kinyua, indi kagitene gaka ancokerie Christine Wanjeru kiri studio iu ingi. Nwega Betty nontu bwa riboti ino. Mutegeri, nwega nontu bwa kwithirwa bwi ndani ya nteto cia Weru thaa 1. Nteto cingi nona ciakinya thaa 3:30. Nkwendere kagita gakega. Mbitagwa Christine Wanjeru, mwananiria wetu wa mathithio utuku umunthi ni Maureen Koome.